Ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukutsatira program ya lero ya Haso Yanga. Ine ndi Sunganani Siliya. Mukaona mchithunzimo Asiliya lero ali ku Bingu National Stadium mu mzinda ndithu wa Lilongwe menewu, kumene Haso Yanga tufuna ticheze ndi anzathu a zamasewero makamaka timatima commentators kapena kuti ochemelera mpira, onelelera mpira, atifotokozera zonse bwinobwino. Nde tufuna timve kuti kodi haso yawo imene ndithu yonenelera mpira imakhala motani, dongoso lake limakhala motani, amakonzekera motani, kodi amakhala amenya kena kake kapena ndiluso loti wina aliyense akhoza kuphunzira. Zonsezi ndithu tikhale tikuzimva bwinobwino ndi kuzitsatira bwinobwino. Tafotokozani munthuyo, mukhale pomwepa, ndi munthu osangalatsa, ndi munthu odziwika amene ndithu ndikhale ndikucheza naye posachedwapa. Mujani manene ya muja, lelo ndikucheza ndi Bright Buju Kanyama. Bwana Buju, takupezani kuno kwanu kumene ndithu makhala mugwirira ntchito yanu. Kodi kuno ndi kwathu? Kuno ndi kwanu kumene makhala ndithu mukugwirira ntchito yanu. Yeah. Haso Yanga timacheza ndi anthu osiyanasiyana amene amachita zinthu zosangalatsa, zodabwitsa, zochititsa chidwi, ndi ntchito yanu imandichititsa chidwi, ndikhulupiranso anthu ochuluka imachititsa chidwi. Tikhale tikucheza zimenezi, koma choyamba dzina la Buju ndi dzina la pamsonkho kapena limene linabwera bwanji? Mutandiuza kuti mwina mufuna muchezera, nadziwa kuti funso limene silipera. Yes, Buju. Ambiri amafunsa ati kuti kodi dzina limene linabwera. Dzina lisila pamsonkho. Okay. Dzina lindila pachibwana. Okay. Dzina limene linapasidwa ndi friend wanga amene very close friend, timati Skoriba. Okay. Yes, so that's Skoriba losirake. So dzina lake ndi Steven Kanzati. Okay. Ndamene analikulitsa kwambiri koma lidachokera ma areas osiyana-siyana. Okay. Chakuchitinde 1 uko ine ndimakhala kuchitinde 2 koma chakuchitinde 1 kunali mkulina wake dzina lake ndi Bright. Koma munthu uyo chifukwa choti amakhulupirira kwambiri za chipembedzo cha Chirasta anazipasa dzina la Buju. You know Buju wako? Yes, Buju Banton. Yes, anazipasa dzina la Buju. So chifukwa iye ndi Bright, inenso ndi Bright. Basi kadzina kacha kanabwera. Kwamba ndi madana nalo. Okay. Si Buju, ni si Buju. You know how many timapangira. Then kunalinso mkulu ina wake ku chakumasababisa huko. Okay. Anali ndi studio yake producer timati Blessings. Iye anali Blessings. Koma Blessings anazipasa dzina la Buju. Buju. So you know BB. So ineso ni makonda. Hai meneyo ni makonda kwambiri music. Okay. Kuimba, nthawi zina kupanga produce kumene. Okay. So anthu ango zipanga connect to Buju. So koma amene anayipanga amplify kuti lifike level yoti anthu alivomereza. Ndi amene ndikuzani. Skoriba. Yes. Maina yake tangomveka. Otherwise the whole community inaipanga embrace. No madziwa peno matoko makana komano wina akuchula and then umango livomereza kuti basi. Zinangolowa Bright Buju Kanyama. Yes. There's a long story behind it, koma to cut it short minimum. Okay. Yes. Kumudzi nkuti kochokera? Ineyo kwathu ndi Kuthyolo. Kuthyolo. Ndinabadwira ku Lilongwe kuno. Okay. Komano mai yanga anapita kukakhala kwa Thunga. Okay. Ndi kumene at least I think from standard 1 to somewhere around standard 3-4 ndimene ndakhala kwa Thunga. Then I moved kupita ku Thyolo ku Comfort Estate kumene kunakaphunzirako so pang'ono tikwena kati mati nakambwe. Then I moved kubwera ku Mwanza. Ku Mwanza ndinakhalako for a year. Then kubwera kuno ku Lilongwe around 2002 2003 mpaka nayo. Koma kwathu kweni kumudzi ndi Kuthyolo kwa chamasowa uko tiye chimaliro. Molere chamukwidziwa bwinobwino. Ndi kwathu. Ndi kwathu. Tibwere ku ntchito imene mmachita. Yeah. Mumapanga chani kumpira? Timangokuonani kunenelera koma mwina poti aliyense amadzidziwa bwinobwino. Ife timati mwina ma football commentators ntchito imene mmachita yonenelera mpira ija. Mmaitcha chani enu akenu mukakhala? Ndimomwemo ndithu. Ndimomwemo ndithu football pachizungu football commentator. Pachichewa apa ena amanena kuti ochemerera mpira, ena maonenera mpira. And of course I prefer onenera mpira. Onenelera mpira. Yes.
zimenezi ja ojemerera ndi masapota ojemerera masapota inu ndonenelera luso limene lija kapena kuti ukadaulo umene uja mudawuyamba kugwira ntchito imeneyi liti professionally ndikhoza kunena kuti 2015 chifukwa ndikunenera kuti professional chifukwa kuti 2015 ndi nthawi imene ineyo tsopano ndinapangidwa introduce pa wireless komano kuti before tikupanga zomwezi zoti manenera makwalala muti zina zotero koma professional kuti kubwera mpaka na ndikupasidwa microphone ndikupanga broadcast kwa millions of people it was in 2015 I remember nkhani yaitali yes I would want to know first time yoti muli pa mic ino tsopano as a professional person kuti Bright Buju Kanyama kunenera mpira how was it and what was it like tsopano chimene chinachitika mmene ndinama kuti ndinaziyamba pakanthawi ndinapangidwa haya nene chonchi munthu ine ndikamenya mpira ndipo ndikafunisisa ndithu nditazamenya mpira nthani akaze professional football ndiye chifukwa cha tinazavulala nthani ake tumenya pakaleka injira imene sinawuze wina aliyese koma friend wanga wina akamenso ndikochi matumatosuka chisambo ndinamufotokozera ndinavulala malist zijazona night defender zijazona ndifuna ndidule mpira so striker anandikhudza ndi pa ground pakaleka ngati unafika pakaleka ground ndi mwala mpaka panopa nafika ukafikira kugwira manja wa chonchi ndiye ndinavulala nango mwa diclofenac kandazi zake sinauze anthu navulala ulendo wina ndakamenya kuseri kwa buti phazi langa ali pakana pano ndimamva kuwawa that was the time ndinapanga decision kuti no I think ineyo kumpirako maloto osewera anaphera pamene now nditasiya kusewera mpira mwa active timangomenya zomwezi zinapezeka kuti ulendo wina timu yanga imene masewera nthawi timati Valladolid FC ikumenya game andisiya panja ndapsha mtima nakavala ndikuyamba kuichemerera timu ichi kuchemerera atosati kunenera koma kuchemerera mkatikati mochemerera muja ndinapezeka kuti ndayambano kunenerera kuyamba kunenerera so nine my friends angone Mustafa timati Mustafa ndozuka anthu atatu timanenerera mpira uja kumapasilana chani komano eventually zinapezeka kuti ineyo zinthu zinankha ngati natural zamba kutani zamba kulowa basi anthu amene panga haya I remember ule Musungama MP pano anapanga tournament ulendo enaka kupanga vie for MP anandipanga haya game yomaliza nakalengezera pa speaker now now to cut the story short zimene zini mapanga pachitinde pachani mapanga almost weekly zinapezeka kuti chifukwa kuti 19 interest omenya mpira napanga decision no I think ndilo coaching nalo wa coaching akochi tsopano nalo wa coaching joka ku football akena kotopa nalo wa coaching opanda mapepala koma ndi coach no panopa ndi pepala koma no sikuti ndawi imeneyo yes nalo wa coaching timakocha timu inake timati Villa FC na ikocha then zinthu zinake zinachitika nacho kanapita ku Chipasula Eagles Chipasula makakocha ndile ku Chipasula Eagles timu yathu ikasera nawo tournament ya Nsungamayo timu yathu inatulukira ma semi final so you know how timu ikatuluka ma semi final imafuna kuti ikasewere nawo third place so third place ndi final inali ku Don Bosco so ine nanyamuka ngati coach ndi timu yanga kuti mukamenya third place tinagonja third place ija 4-0 ngati sendukulakwitsa pepani ndeti nakakhala waiting for the final kuti tilandire mphoto zathu tizipita I don't know by the special grace of God mwina nditelo on that particular day commentator sana pezeki nakasipa nayi speaker commentator sana pezeki so anthu aja anagambirana lakola chamuno munthu uyu analowa mu tournament ngati ndi coach commentator mukambirana naye ni arani alengezere so they came anaza kambirana nane mwini wake timati Bibowadi anapita andipeza koma ine sindifuna degree nchifana ndabwera ngati coach so he said malengezera mpira I do that I go ahead that was the time that my career took off because nditangolengezera on that particular day I didn't know kuti ku podium kuli munthu amene is watching zimene ndikupanga zija ndi listening ndamaliza kunyamula mphoto zathu ija nyamula kwapita munthu uja anatumiza uthenga anthu anandifufuza kwathu kuti munthu uja ndo akuti zina lake timati Kondwani Kaunda I will always remain grateful ananditumizira instruction hamwene mupange mademo awiri I remember nthawi imeneyo muona kuti muchite bwanji koma I remember nthawi imeneyo I was told kuti disk imodzi ndi bene disk imodzi ndikasiye ku Timveni disk imodzi ndikasiye ku Matindi nthawi imeneyoyo ili Matindi so ndinapanga awiri imodzi ndakasiya ku Timveni
inayo nakampasa munthu amene akondwa ndi manena I don't know kuti inaenda bwanji koma the people that came through Mwansanga analatimve. Okay. So that was 2015. So nditachoka kumene kuja ananditanisa magazi ati tabwerani tikambirana. So I went there, we discussed, anapezeka kuti anandiuza kuti no, come in. Because there was a guy amene amachoka, so they needed a replacement, you know, amapanga magemu akunja. So that was the time now, imene ndafika stage yoti now I've gone kukafika nokuti I can now broadcast pa air bwino pa wireless. Okay. So simunachita kupita ku school ngati mmene mwina ena amaonera akaona luso lanu kuti mwina awawa adaito kupita ku school kumakaphunzitsa kuti timatere pace timatere rhythm timatere sisidachitike zimenezo. Okay. I think it's just nkhani yoti nanga si timaona anthu ena akupanga. So mwina chifukwa chakubera kuma I have to say something. Ndili brother wanga timati Gerard Kanyama. I've never seen a better commentator than him. Oh. Ineyo ndimati ndikakhala pali magemu ena ndekha mtima ndimana kuti game iyi ndapanga. Koma ndimadziwa kuti ungakhale nditapanga cha mtundu wanje, that guy is better than me. So tinene kuti luso lipena lochokera ku mtundu tsopano choncho. I think so. Okay. I think so. This guy only kuti samaziko kumeza za commentary koma kwa anthu amene anamuonera akupanga commentary kwa anthu amene anamuonera akulengezera mpira they would agree with me kuti he's a fine commentator. Okay. Nde ineyo analingati misala amati akabwera kunyumba kuja basi azilengezera yekha palibe tu mpira. So I was listening and watching what he was doing. Okay. So I think inspiration kwa mbiri inachokera pa issue ngati imeneyo. So sinapite ku school kuti mpaka nakanene kuti amanduza khala pasi timatere 2015 nthawi yanu yoyambirira kupita pa mpweya dziko lonse lukumverani zidali zotani? Mwachoka mukupanga comment kukubwinobwino kudendelera kwinaku koma nawo professionally zinali zotani? Mmene ndinamvera Ablazi inali nkhani yosangalatsa kwambiri. Okay, madziwa umakhala mu situation yoti sukukhulupirira kuti is this really happening? You know, like I've said, sinapita ku school at that particular time, nali school sinamaliza. Okay. Koma ndapezeka kuti ndapezeka pa air. No, ndi zinthu zodabwitsa kuti munthu uyu wafika bwanji. Wafika bwanji apo. Ndinauzidwa kuti amwene muzingobwera panopa nkumapanga observe. You know how many amapangira ma media houses. And ndimangobwera atu zakhala program kuonerera kuja mwapita. I did that for close to a week. Okay. Komano eventually Innocent Chitimbe amene ananena I think time Malemu Yusuf Chilanga amwene kuyambira wiki ino mukupita pa air not kulengezana mpira kama mungopanga contribute kuma sports programs. So timayankhula napita pele paja when they opened the microphone kuti ndiyankhule I grabbed it with both hands but I think mwayi ujando kuti ndo mene so tinapereka maganizo amatifusa you know how tifusa na komano kuti ndiyambire kulengezera mpira it was Yusuf Chilanga. Okay. Zijanimana kuti ndimangopanga observe so nimabwera ndikhala mu studio moja ndikuwaona anthu aja zimene akupanga basi nomapita kumapanga kumalemba ma notes. Koma this other day Yusuf anandidzidzimusaso fa Yusuf anachita unena kuti amwenelero mukulengezera game. Okay. The management sinapereke clearance kuti ndikuyembekezera mpira palibe wina olo mabwana palibe liso wampatsa clearance yeka anakuganiza kuti akulu waapsha nditwa amweta bwerani. So what he did game janali yake so what he did anandipasa 5 minutes. So anandisiya kuja kwa guest kuja khala kumene kuja akuzingoonerera then katikati mwa game ndimene ananduza say ulengezera game get ready. Okay. Fana nduza kalita angolemba line up chanchani mwina ntaka kufusafusa. So I was well prepared. Then he opened the microphone 5 minutes in the game kungo ndipanga introduce mu studio muno ndi Bright Buju Kanyama. Ndi commentator tuna mumudzio 5 minutes mpanga yamba. Nili basi nango yamba. Mango ipitiza ta 5 minutes manager Yusuf ana okay zili muno bwino. Then anaanza panga the next 5 minutes. Kerako then 5 minutes ina anango choka ku microphone kuja. Nkonena kuti ndakusira. That's how it started. Anthu amakudziwani ambira amavera wireless Bright Buju Kanyama ndofuna akhulupirire kuti ndikucheza ndinuyo. Mwandiuza kuti mbale wana amatha kungonenerera olopopanda mpira. Ndofuna anthu angokhulupirira kuti ndi Bright Buju Kanyama amene ndi commentator wa mpira ndikupatsani a minute sindodziwa timupanga chani koma a minute imene iyi ndi yanu. Ndieno. You know
zimakhala zovuta ndifune niyo mundipase game. Okay. Imene mungaganizire kuti tapanga game yako tifani titangoyamba zamu. Ababa ndi Bullets ndi Wanderers imene tufuna munenelere ababa sindidziwa kuti ichi nje ndiliyo sindikudziwa izo ndizanu. Ngati kuti game imene anthu kunjako amayena ngati ndi game yophweka kulengezera. Ndiya tibwera kumeneko. Ababa ndungofuna mutinenelere Bullets ndi Wanderers. Zikuyenda motani 1 minute. 1 minute. Tikulandireni mu FDH Bank Premiership. Masewero amene tikupatsirani kuchokera pano paka Muzo Stadium muzinda wa Blantyre. Nyengo yabwino kwambiri, nyengo yokomera amene amadziwika kuti ndema player chifukwa mitambo ilipo komanso dzuwa silochuluka kwenikweni. Ine ndi Bright Buju Kanyama, anyamata timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndamene akulowa masewero wanga ma favorites potengera kunena kuti ndanyamata amene akhala kuchita bwino pakati pa pamene Mighty Wanderers ndi timu imene pakadali pano tikhoza kamba kunena kuti kufunisisa kuti ichotse mbiri yonena kuti kumagonja pakati pa anyamata a timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Masewero akhala kuyamba at exactly 2:30 posachedwa pomba ndikupasireni lineup kuchokera mbali zonse ziwiri. Mmene Bright Buju Kanyama nditu mzanga hapa pa touchline akale nditu. Bright. Yes. Mumakonzekera bwanji mukati game ikuyambika because zimene wapangazi. Wakangana unandichalira kale muno bwino. Nakamani pasawafuso. Ayi. Mumakonzekera bwanji mukati mukanenelera mpira. Okay. So the process. Okay. Kwa ineyo personal, I don't know kuti commentator ina ama konzekera bwanji kuma kwa ineyo the process. Office imatiuza wiki ino mukupanga game yakuti ndi yakuti. Mwachitsanzo wiki ino mukupanga game ya Bullets ndi Silver, Saturday, Sunday mukupanga game ya Wanderers ndi Silver mwachitsanzo. So what I do personally on Friday madzulo ndagwira ntchito zanga za normal. On Friday madzulo ndili ndi kuti mupite kunyumba kwanga munthu akudaba kwamene munthu oseka kuti akodi kulindwa museum. Ndili ndi chisimo choti ndimakhala ndi kope. Okay. Hardcover chibulene hardcover ya Misereji. Yaikulu ichi. Hardcover imeneyo ndimayikonda chifukwa cha Misereji. Fani mafuna zinthu zizooneka neat kuti munthu uziona kuti chikuchitika ndi chani. So ndimafasa ndikulowa ano pa internet. Okay. Ndikuyamba kutola ma stats. A game imene ndikalengezera ija mwachitsanzo Bullets Silver. Ndiye kuti ndi tola chilichonse cha Bullets kodi Bullets ikulowa mu game iyi ngati ifuna chani. Okay. Kapena chimene result ikhala ndi impact yotani pa league. Ndi pali tima aspect timene umatola munthu ineyo ngati neyo. So nditola timene ndi maika ma bullet. Okay. Then of course makhala ngati paragraph litu kulemba cholinga kuti ukadziwe kuti chimene ukufuna kuchita ndi chani. Ndiye ineyo that's what I normally do. And I ndimapanga izizi a day before. Oh. Sinimakapanga pa tsiku la kungodzidzimukira tsiku lomwelo ayi. Okay. Ndimapanga zimene a day before. Pali ma commentator ena onena kuti olokungu adzutsa pakati pa usiku pacha akule Bullets ndi Wanderers kumenya tayamba ndikulengezera osana mpase line up anga yamba kulengezera alipo koma no olota khauto ndi skill ya choncho cha mtundu wanji. You need to prepare. Kumafunika kumakonzekera. So inezi mene mapanga ndinezo ndimalemba ndithu china chilichonse kulemba ndicho linga chonena kuti ndikamapita ku ground kuja ndikakhale kunena kuti nditi munthu wokonzeka and zimene ndikuwauza anthu ndikuwauza zinthu zimene ndikuchita kutengati kuti ndalemba. So timu ngati Bullets, Wanderers, Silver pano pa zinthu zili bwino. I don't know kuti ma commentators anza thumbuyo mawanga bwanji kupali amene amakonzekerera. Pano pa zinthu zili bwino fakuli internet. Mwachisanzo ndikufuna ndidziwe kuti kodi ku Bullets ajinya zigoli zambiri ndani. Kapena ku Bullets munthu amene angagolese chigoli kuti muko likely ndi ndani. It's just Google. Ungopita pene paja upanga type. Ma page yaji na Bullets, Wanderers, Silver ngoti matimu onse 16 am Super League. Pano pa they are advancing pang'ono kumaika ma stats yawo ndi zina zote. Zinthu zimene zija zimatithandizira pa commentary yathu. So preparation imayambira ineyo kwa imayambira a day before. Okay. Kuti of course preparation imayamba kuti wadziwa kuti weekend kufixa kuti koma a day before then ndimakhala no kuti kutola yati ma stats ndi zina zotero. Chimene ndimabwerera ku stadium ndichongodikira line up. Bas. Kudikira line up and ikabwera line up ija ndi zimene ndinapanga zija kuzipanga no mare nkona kuti line up iyo kana zina. Of course line up ija mabwera 1 hour before. So you still have got 1 hour kuti upangeso prepare using the line up. Mwina pata kapa kusinta zina ndi zina. Okay. So that's how mapangira prepare. Zimene zimwina ndi preparation ya masewera ngati anziko muno. Nanga mukakhala kuti mukunenelera mpira mwina wa maiko akunja mmene mmachitira kuti kukhala ku studio
zimakhala modani preparation yake? It's more like zofananirapo. Okay. Chifukwa zimene ndikone nazo ineyo sindikudziwa lese mwachitsanzo ndikulengezera game Malawi ndi Senegal. Chimene ndingakhala nacho mwansanga kwambiri ndi ya Malawi. Ya Malawi, yes. Chifukwa ndi nacho familia. Koma chimene singachidziwe ndi cha Senegal. Koma zimene ndakufotokozera zikonena kuti the internet inaphwekesa zinthu. Ine I can know a lot za Senegal panopa chifukwa cha internet. Okay. Komanso chifukwa cha mpira uja timaonera pafupi ndio umadziwa kuti okay for example you want to know kuti danger man wa Senegal ndi ndani uchitodziwa kuti Sadio Mane. So umufuza Sadio Mane uja achievements ake ndi zina zotero zimene wapanga pamene uzimezi uzipanga uzilemba. Sizongoti wawerenga basi nkupita umene uja ayi zimatha kuthawa ulemba bwinobwino umalemba bwinobwino tolinga kuti uzikapanga rifa ku zinthu zimezi and of course ndimakonda nthawi zina ndikakhala kuti sina alembe papepa panga paja ndimangozitenga information ija kuipanga print ndio ndibwera nayo kumpira. Rhythm imene mmakhala mukuyimbira kapena tinene kuti mukuinenerera ifa wina aliyense ndithu ndimakumva yo ndi rhythm yako umaitodzoza uyu ndi Buju uyu. Zinakutengera nthawi yayitali bwanji kuti upeze rhythm yako komanso pace imene umakhala ukutenga? Mwinanso ukamankafunsa limene ndi Buju pa pace ipo chimapanga determine kuti pace ya kaneneredwe kako ikhala chonchi ndi chaninso makamaka pamene game. Pace or rhythm ya game ndimene makupangisa so commentator kuti ukhale ukweze tempo kapena kuitsitsa. Okay. Chifukwa mwachitsanzo ukamayerekeza magame ngati lese a Bullets, Wanderers, Silver, Sivo, yes, ndi magame enawa zimakhala nthawi imene ndimakonda kwambiri kuonera kwambiri game ya Nzuzu City Hammers. I loved that team chifukwa imathampira and mpira wake unali oti umakomera ma commentators. Okay. A commentator loves mpira wabwino. Wabwino umakhaoneka bwana. Okay. Commentator amafuna pazioneka pattern. Ndi amasangalala. Mwachitsanzo timu ngati imene ili ground. Timu yapasirana mapasses 4 or 5. Commentator amanjoya. Okay. Because umakautu you are focusing on one team kupasirana mpira. Yes. Koma osati wina wangopha wina wabwera walanda kunyamula kupita huko. So even kuti wafotokozera anthu aje zimakhala zinthu zotani zovuta. Koma mwachitsanzo tingoyerekeza Bullets kumene goalkeeper wayamba mpira wapasira defender wapasira midfielder wabwesa kumbali and the commentator now flows ndi mmene mpira ujani ulili. Ndi pali magame ena amakhala adalo si mpira wina onso mmene umakhala oti uli changu. Pali magame ena amakhala adalo ofoka. Magame ngati amene amampangisa so commentator nice atsitsi chifukwa even oloyo uyikweze umapeza kuti game ije ikubweza yokha. So magame ndamene amachititsa kunena kuti commentator akweze pesi kapena asakweze pesi koma umenekabe ukhale ndi standard. Chifukwa even if you listen kwa ma commentators akunja kuchi amakhabe ndi standard whether the game is dull amangonena kuti game iyi ndiyo rani ndiyo pola koma be commentator akuitsira pa level yake imene amayikhulupirira. So basically it's the game imene mapangisa kuti commentator uzidziwa kuti level yanga ineyo ndimakhulupirira kuti kwa anthu amene amanditsatira mwachidwi amadziwa kuti ndimakhulupirira kuthamanga. Okay. Ndimayika kwambiri ndimathamanga kwambiri ndikamalengezera thamanga kwambiri chifukwa ndine commentator wa radio sine commentator wa TV. Okay. Wa TV akuonera kale you don't need to tell them kuti watenga wakutona. Koma wa wireless is like anthu aja kuonera mpira uja pa wireless ndi makutu akumva and they are visualizing kuti munthu mpira uthamanga bani. So ine ndimafuna kuti chilichonse chimene chichitika ground muja chilichonse every step mmene mpira uja kupita nditani ndinene. Okay. Wotenga wakutu thamanga wakutu zampasira wakutu pa center kuzapanga njenjenje zinthu zimene zijazo ndimafuna kuti ndizinena cholinga kuti munthu uja akamaonera azikhala ngati mpira uja akutani akamamvera azikhala ngati mpira uja akuonera. Yeah. Nchifukwa chake mwina kagulu kanu kamndu wazungulira ngati nguli cholinga munthu amvetsetse zimenezo ndi zimene. Yeah, of course makhalano of course sungangolengezera mpira pamakhabe tinthu tinataki timene ukene kompatsa munthu picture kuti adziwe kuti chimuchitika ndi chani. Anga si you know nguli ujalisa kudzonga kuti matendo. So sikuti makhala kuti munthu atembenuka ngati nguli koma just giving a picture ina yake onera munthu adziwe kuti munthu ndoto atembenuka wapangaza kuti wakhethemula wamenya mpira ndi chidendeni watere waucheka. Zimakhala ngati zimene. Umatha kunenerera mpira muchizungu komanso muchichewa takumvako ndithu. Kusiyana kunenerera mpira muchichewa ndi chizungu ndikotani? There is a huge difference. Okay. Ndikati huge difference. Kusiyana kwake nkonena kuti ineyo ndi munthu wachichewa.
chizungu is something that kwanu nkutyolo. Yes. Ndiye chichewa chicha comes naturally. Pamene chizungu chija, that's why panopa it's sad kunena kuti ma commentators olengezera chizungu ndochepa. It's sad kuti crop ya ma commentators ngala ina Steve ajina Patrick Simango. I think imene inakweza kwambiri ba ya commentary ya chizungu. Tantalizing the ball. Yes, and they are really good at that. Ineyo personally sindingafikire pamene amapangira Steve ndi Patrick chizungu. Ayi, koma my brother kan. Ndifakenda kusati brother wanga is ahead of me. Okay. Brother wanga atokwanisa. Okay. Komano ineyo I prefer bilingual. Bilingual. Kuti ndipange accommodate all sections. Okay. I know ndalangizidwa hapo kangapo konse kuti bilingual icho makhangala kuti sokoneza ndi zina zotero but ndimaona ngati kuti it's another style that we are advancing. It's another style inayonena kuti mwina atitha kuipangaso adopt. Ndofuna ndidziwe pamene pa preparation anthu aunena zoti yayi Buju mwina wai walapo nanga ungangopanga upanda kachakumwa kena kake kapena mwina udzeri pamene bwanji pamene choyambirira ine sindima. Aya Buju munthu ungapange zimenezo nenene yampira opanda chakumwa. You know kuti wesi wayamba kundifusa. Oh, anthu amandifusa because amaona ngati kuti okay commentary jani misala nanga miliyoni makai kugwira pamene pajapo iweyo kubwera kundipeza ndikupanga prepare ulo kapena game jere nkati sindikuyankha zolongosoka because I'm more focused on the game. I don't want to miss detail ina iliyonse. Ndiye I would say kunena kuti yes anthu ena amafuna kuti achiteko ndithu pang'ono ndicholenga choti apeze moralo koma ineyo hayi ine even I mean ndapanga interact ndi ma commentators anzanga koma sinamvepo wina wake akunena kuti ndachita kai pang'ono kuti tabu no foja yeka wankulu jamaka maka ausate then ndikuze chinthu ichi chifukwa dzina la Buju pamenepo Buju ndi majamming high spirits chifukwa dzina la Buju 80% of people amene mapanga interact amandifusa kuti masota foja okay koma sinambe ndasuda kwa foja. Buju anena kuti sanasude kofoja komanso akamagwira ntchito yakeja sikuti samakhala ndithu waledzera iyayi ndikhale ndikucheza naye mopitilira takhalani momwepo. Nyamata atimu ya Ekaya ndi Moses Banda kuzabweza mpira pang'ono kuti apondesane ndi nani chakumbali kwenekwene kuli Lamek zamenya mpira chakutsogolo komabe mpira wadutsako manja ma goalkeeper Precious Masamba and goes for Blue Eagles. Zaududuluza pang'ono watuluka mpeno the box yake yomwe kuzausenza wautali kulowa mchigawo cha Ekaya kuti akampeze ndani chatsako mpira ndi moto Hemas kuti atakupitiriza mnyamatayi komabe ndi corner kick ya Ekaya amenye ndi Allen Chihana ndamene koneka ponyetso pano Tapanya nkati chafupi ndi penalty ya Sholika kuzasumba mpira wakhodzapo ndi dzanja kumalifala kuti palibe kumabe kuthamangirako kubereko ndi Nyamata timu ya Blue Eagles alanditsanso pano ndi Chihana ndakupita ndi mpira kuzapereka kwa Blessings Malinda Njomba kuzapereka chakumbali tsopano kuti akampeze Hemas kumabe mpira watulukapo ndi throw in ya Nyamata timu ya Blue Eagles akaponye ndi Dave Piri ndamene akaponye Dave kumbali ya Nyamata timu ya Blue Eagles tengera kwa mphamvu kuzauponya wautali kuti akampezeko ndani kubereko chotsako akuti wakakha munthu ndi free kick ya Blue Eagles pafupi ndi zere zigawo zonse ziwiri akweneka kaponyeso ndi Dave Piri ndamene akweneka kaponye this free kick pafupi 2 meters kuchokera panzere wa halfway line kapena kuti kudula zigawo zonse ziwiri. Dave Piri akweneka kaponye this free kick tione kuti achite nawo motani. Kupitirira kucheza ndi Bright Buju Kanyama amene ndi sports commentator kapena pachichewa timati onenelera mpira wakana kuti iye isochemelera koma ndionelera mpira. Munthu aliyense Buju amakhala ndi preference yake kusapota timu yake. Inu muli ndi timu imene mmasapota ku Malawi? Akapenayi ndinayo ilipo. Yes. Tiyelekeze timu imene mmasapota inuyo ikumenya mpira ndiye ikuluza mukunenelera mpira umenewo zimakhala bwanji? Pamene pamabwererano chizungu chamati professionalism. Okay.
suna pitire kuti ukanenera ti okay chidule ndifunse chonchi oli utakhala wanenera moti kukomeza timu yakoyo kapena kuimvera chisoni timu yakoyo ngati ikufa basi komabe kama filika bwaji mutima amuketemula player wanu ali palibe commentator amene angabwere pa air chonchi nkuzanena kuti ndimasapota timu yakuti koma chilungamo chake nchonena kuti aliyese amakhala ndi timu iniyo pasi pa mtima ilipo ndi aliyese amakhala nayo nkhani ndi iyi ntchito imapeza uli kale supporter pamenepo ndi pamene pamakhala ichifa chonena kuti mwachitsanzo ine ndikukula I'm introduced to a certain team amwene a team tundi olo kapena ndekha ndaona kuti I think team yo supporter ndi along the way wapezano ntchito ya commentator so chimene chimafunika umangofunika ukhale no professional ndikuvula makaka timu yako yajankwapo nyako iwe ndikumagwira chani kumagwira ntchito koma palibe olatsa kuna mizeni kuti ine ndilibe timu nzabodza koma kama khaka kubaya ndithu kuti player wana amene mamudalira tiyelekeza amuketemula ndi uneneye pamene pora amuketemula ali ndoti of course pasi pa mtima koma no that's why ndikunena kuti there's a difference between being professional and being a supporter chifukwa chonena kuti when you go there kuti ukalengezera mpira you are not a supporter mizimene manena zakuti siwo chemerera ndionenera mpira you are not a supporter wapera manje kuti ukagwire ntchito komanso udziwe kunena kuti pa nthawi imene ukunenera mpira ichi akumvera si timu yako kawo timu yense kutani ikumvera so you need to balance amabwera and even my referees amabwera akapanga retire nkuzaulula kuti ine timu yanga ndi yakuti yako makamaka so even so ma commentators ena onena kuti ndakalekale amabwera poera nkuzanena kuti adapanga retire koma eneyo ndimapanga subscribe kapena ndimapanga subscribe ku timu yakuti yakuti komano at the time yoto kugira ntchito ichi kwathu kunoko kumalai kunoko sizabwino kuti unene kuti ayi ndi masapota timu yakuti koma elsewhere even ma commentators amanena kuti ine masapota kuti even akugira ntchito amatha kunena komano you know environment yakunoko ikupeza kuti yakupanga brand zina zake olokuti ulese ukulengezera game aona ngati le munthu zakale koma kwa ma friends anga amene anandizungulira ndakutchulirachi amadziwa unakumanako ndi dzina la munthu lovuta kulitchula titekeze mu mpira muja amene timadziwira sizobosizila dzina loti lodabwisa kuti inde kuti ilili bwanji zimachitika nanunso zimenezi komano mostly sizimachitika kwambiri tikamalengezera ma local games kwambiri zimachitika tikatolongezera ma international games I remember na inabwera so I think Equatorial Guinea sikalekale I think the last year mwe anabwera ndi dzina lawo lina lake anabwera ndi dzina lina lake mati kodi sopano ndio madziwa maiko ena amakhala kuti Portuguese Spanish ndemene ama Italy amapanga Italian ndizina zotero Latin Greek so mene amalembera zilembo zawo zija ndi mmene timapangire fe kunoko ndi zinthu zosiyana komabe as a commentator now zijani manena ziyakunena kuti a day before kapena even on the day mamawa ena amatha kusankha choncho ukamapanga prepare paja even iso Google imatha kuthandiza kuti ma pronunciations awa amapanga bwanji kodi ukakhala kuti lese mwachitsanzo kuli player akunali player ku Manchester United dzina lake ndi Juan kuliona dzina limene lili anthu amangofika kuwerenga kuti Juan koma munthu uyo chifukwa is from Spain J uja tends to H so it's one matter. That's the player amene ndimangamba it's one matter koma kungoliwerenga mwa English imene timachitira ife ndi ku Britain uwerenga kuti Juan so you need to understand kuti timu ikuchokera kuti kapena munthu ndo wakuti kumene koko amapanga bwanji pronounce dzina lawo ena amatsutsana mawaide semo ndimamva amabwera ena Barcelona Real you understand ena ndi Rio so it's like ungoyeneka iwe ngati commentator ukamapanga prepare much ungopanga research pang'ono kodi amapanga pronounce bwanji amatere ine ndi njira yanga imene mapanga pali ma player amasankha maina 3 4 just select 1 and 2 basi okay osati mpaka na ulengezera mpira kuchira maina oseaja government name yose pena zimatha kupezeka kuti zakubalalitsa yali anthawi yabu iyi ndi ujeni alam Bible ndi mtsogoleri munthu by 12 koloko ili yose Bible alright unafotokoza kuti pali magame ena amakhala ovuta kudenelera chitsanzo chabwino kwathu kuno Bullets ndi Wanderers unafotokoza kuti sikhala yopheka ndi chani chimenecho so pano kunenera kwake sindi kutanthauza za background
ndi game inene kuti makhala ikunyamula mitima ya anthu ambiri. So wina aliyesatha kupeza kuti wabwera ku stadium kuja kuzaonera mpira. Koma ena amasankha kuti ndi mvere game iyi pa wireless. Whatever you say there, interpretation yake imakhala yotani, imakhala imene mwine wesu ungayembekezera. Mwachitsanzo tinali ndi game last year, Wanderers inachinya Bullets 3-0. Wanderers yo iweyo ngati commentator, you are excited kuti ndikulengezera game ya Bullets ndi Wanderers. Wanderers ikwina 3-0. Iweyo kungogwira ntchito yako, Wanderers yagonjetsa Bullets 3-0. Iniyo ndasapota Bullets. Sipokondwa nani? Ndekuti ukamachirutsa so gagandiwa. You understand? Koma kunena chilungamo, Wanderers yachinya Bullets 3-0. Koma chifano kuti ndiwe supporter wapsha mtima, iweyo umakokomeza waona? Waiwala kunena kuti nthawi inake Wanderers yomweyo idaluzanso ndi Bullets 4-0 mwachitsanzo. Nthawi inake za 2022 ngasendo spompa mu FDH inaluza 4-0. Unalizo mbali yawo kumanenaso ta Wanderers yemenyedwa chandi zina zotero. Amaiwala zonsezija. So ndi game yovuta. Okay. It's unlike game imene lese ukulengezera game ngati paliso magame ina ngati Wanderers silver, Bullets silver. Magame so vuta. Okay. It's unlike lese ukulengezera Blue Eagles ndi Silver. You know, imachita kuonekaso yokha kuna not now I'm comfortable. Even the pressure that comes way ukabalengezera. The blunder that imene. Pressure imene mabwera kwa iwe polengezera. You have to deliver chinthu chimene ndi chokongola because the game itself ndi chinthu chokongola. Alipo amene anakuza nkhonera aku maboji munanditenga ntima kuti mukhethe mula choncho ngati mwana kapena iye aiti bula chonchi kantimu kazigoli alipo amene mwina ali serious kuti ako makulu muziyankhula bwino pena pake zinakuchitikira nkoni zimenezi. Koma ndi masiku ochepa. Okay. Because zimene ndakuza ine ndimakhulupirira kuti ukakhala professional munthu when zimapezeka kuti zimakuthandizira. Ineyo ndimakhulupirira kuti ndingowauza chinthu anthu chimene chachitika. Ndisaikepo zanga kapena ndingowauza anthu chimene ndachionacho chimene chachitika pa ground. Of course ndimadziwa kuti pala anthu ena mwina sungakondwerese wina aliyese. Komano ndi maisidence ochepa amene munthu paka anabwera nkuzandiuza tai kumoziya nkhola bwino. Because ine sinimaonjezera zinthu ine ndimangonena zimene zikuchitika pa ground. Komano siningakaniretu pano kuti maisidence ngati amene sanachitike. Komando pamene mwina tikupita cha kumalechereche kwa kucheza kwa Tupuchu mpira wa asungwana mmataso kunenelera? Yeah. Oh. Yeah. Ndi chimozimozi sindosiyana. Sizisiyana kweni. Ndi chimozimozi. Okay. Zimangotengerano kuti ndisaduse zimakoma ndi chimozimozi chifukwa ndi mpira wa miyendo. Ngoti omenyawo ndi ena. Yeah. Komano nanga si perception ya anthu amene ya mpira ndo azibambo ndi zina zotero koma kwa ineyo ngati commentator I don't know about my commentators ena. Nimaona kuti palibe kusiyana kulikonse because ndapangapo magame nanga uja wa netball mukhoza kunene yaso kapena imeja ni mbali. Singane. Imeja ni mbali. Ineyo izozo ndi ndimanenera atu olo office kuja ku Zodiac amatha kutuza kuti amwene tapeza tapanga agreement ndi company mukalengezere game ndimanenera atu ndikaononga. Ndudziwa wina wagalezera asinanga mpira wa azimayi ndiyulira makomenteta achimuna kuzoka. Pali commentator mmodzi yekha. Okay. Amene ndimantsata kwambiri and amadziwa masport ambiri. Oh. He's so good. Masport ambiri even ama-host ya amanenerera. Oh. Yes. Dzina kati Darian Fletcher. Okay. Ndi waku England. He's so good. Koma ambiri mwina sanga mutsatire mene amakonda kwambiri kulengeza UEFA Champions League ndi FA Cup. That guy amadziwa zinthu zambiri. Sanene kuti chicho koma amadziwa sport ambiri. Netball amalengezera, horse riding amalengezera, golf amapanga. So ndi makomenteta zochepa amene angakhale ndi luso lotero. Komano ndi zinthu zote zikufunika kuphunzira. Ngati imene zimapakira mu flow ya game ya netball. Kuphunzira kutsatira malamulo. Fauja chikulu chimene amachita nchoti othomanena zina, malamulo akunena zina. So zina so zimene mafunika kuzitsatira ndi zimene. Muli ndalama mu kunenera mpira? Zilimo. Kani yabwe. Mwankula momwe tulira nditowe. Chifukwa it depends ndi
Ndrama zimene mukuzineta nthauzo. Sindikudziwa ndrama zimene mukunenazo ndi ziti. Iya, komano umadziwa ndithu kakobida kaka ndithu nkabwinobe. Chifukwa mukandiuza kuti muli ndalama kunenera mpira. Ine ndinena kuti ndimalandira ndalama ifa ndikugwira ntchito kuzodiac. Mwanimve? Sindigwira ntchito za kumenteta zokha. Ndimagwira ntchito zina ndi zina. So ndikagwira ntchito zimene salary yanga imabwera. Koma ndikanakuyankhani bwinobwino ndikanakhala kuti ndimapita kuzodiac kucho kangogwira yachani ya commentary yawo. Masinanga poyambirira apatu musanabwere professionally mmayitanidwa ukanene kumene ndimalowera. Kuli makobidi kumene kuje? Yes. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti let's say iniyo muli ndi tournament. Mukufuna kuti mupeze munthu otakulengezereni mpira. Mundipeza ine. Amwene timakufunani. Sitikufuna ngati inu ya zodiac koma tikufuna iweyo ngati Buju kuti ubwere uzatilengezere mpira. Ndikuchajani ndikuzana kuti ndikafike kumalo kumene lese mwachisanzo ndabe ndakwene madera ndakafika kwa Sungu ndakafika ku Mchewu ndafika madera ambiri ndakafika ku Nsanje ndisanayambe izizi ndimuze kuti amwene kuti ndikafike ku Nsanje mundipasa transport mundipezera malo ogona ndipo compensation yanga ndikagwira ntchito mwachitsanzo sikuti ndimachaja choncho mwachitsanzo 500,000 pa game kuti tikhoza kunena kuti kuli ndalama. Sindingabwere pano kumuopseza mwana kuti akupanga afuna zakhale commentator. Kunena kuti kulibe ndalama? Ndalama zilipo. Komanso nthawi zine is about creativity. Weka munthu umatha kuti ndingapeze bwanje ndalama ukakhala kuti uli mu industry imeneyi. Tikamamenya mpira mpira ukamamenyedwa kumakhala ma advert machani zinachitikako kuti ukunenera mpira kena koma advert chifukwa sizisiya pa ground. Kena kuchigoli ndi kuchinya. Podzabwera ngazati tinachoka sada chinye pano achinya. Ine zinandichitikako zinezo 4 times. Paka munzi. Game ya Bullets ndi Tigers. Game sinimaiwala. Okay. Game yena tusazigoli 4. Zigoli zonse sinalengesina nenelera. Kudaba kuti game ile kulengezera timbe uthenga kuchoka kwa sponsors athu counter attack Bullets Babatonde pa ife tili kuja mulikolengezera malonda siukadule nango isiya ikabwera atili kolengezera malonda chigoli chalo kulengezera game imene yoyo chimene imandisangalatsa game inezi goli zonse follow zinabwera pa counter attack. Okay. Tikulengezera timve uthenga kuchoka kwa sponsors athu counter chigoli chalo. You know how counter mene mapangira counter is something beautiful mumpira. Chifukwa nena kuti umathokoza timu ine apanga attack. Split seconds. Mpira wabwere chigoli chate. So zinandichitikapo zimenezo zandi zimachitika kwambiri because nanga sunga pange predict kuti apa chigoli chikubwera. That's why it is advisable kwa ife ngati ma commentator kuti tazambiri tiziyitanisa malonda kuti mpira ujo watuluka lese pa throw in kapena pali ma injuries ndi zina zotero osati mpira ujo is in motion kena kukuyitanisa zibabalalisa so anthu amene akumvera. Tsiku limene umalikumbukira mu profession yako ndi litiro ndipo kunachitika chani? Kuli masiku ambiri. Okay. Tsiku loyambirira ndi limene ndinayamba kulengezera mpira time ndikugwira ntchito kuti Mveni. First game imene ndakuza Yusuf Ranja chilangayo nzayikumbukira mpaka na kale. Okay. Tsiku lachiwiri is when I received a call kuchokera kwa Greg Kazako amene ndi general manager wa Zodiac. Kundiuza kuti abwana mukapanga game yanu yoyamba pa Zodiac ndipo game imene inali ya Blue Eagles ndi Wanderers panankhaka. Because naona kuti okay. Because nthawi imene we had Joe Mwase komanso nthawi imene Mike Bango anali asana siiretu kuti so I was just waiting on the sidelines kuti ifika nthawi yanga andi matimu ndakutchera ndakula Blue Eagles Wanderers koma bwana anandimbira phone kuti amwene nthawi yanu yatani yakwana tiyeni mukalengezere mpira. So ndi masiku ambiri komanso ndimakumbukira game inake ya Wanderers ndi KB paka Muzo Stadium. Game imene inayi Sambanda. You know Sambanda timaponyerana is mostly pa touchline and amene makhala commentator, grandmaster, co-commentator. Timu yathu imene maenderana of course timayipanga be timaisinda. Panapezeka free kick imene anamenya Stanley Sanudi. Free kick imene inali kunja kwa penalty area. Inali kunja ngatu. Ndi chifukwa cha background jandakuza yoti ndapangako za coaching. Pamene popo ndinazichotsapo ngati commentator ndikuzika ngati coach. Ndikunena kuti pamene waima mpira apo Stanley Sanudi atapanga zakuti
Christopher Kumwembe atha kuchinya because Christopher Kumwembe nali otenda muko jako ali mwana ndi mamudzi wa abilities zake so nani na zimezi pa wireless while in the course of kulengeza mpira so if Stanley Sanuti atakumenya mpira ujo kagwere pafupi ndi pajama menyera penalty pachi definitely Christopher Kumwembe atha kuchinya and it happened exactly zimene nanina zija anaumenya Stanley Sanuti Kumwembe na usumba mpira uja ndikulowa and you could tell the excitement that came through now kulengeza because that's the climax of commentary. Chigoli cha chikalo. You know, it's a goal. Ina matewe na goal kabina wo. Because it was not like I was excited if not Wanderers ya Chinya. Kabina Kumwembe wa Chinya. Koma it's mene ndinaonera zinthu zijandiza chitika ndendende nasangalala kwambira and I'll forever remember that moment. Chifukwa it was just beautiful. Nanga nthawi imene mwina umaona kuti koma tu ntchito yathu nthawi yakuti sindizaiwala so koma ine negative kuti akoma ilipo nthawi imene yes okay chinachitika ndi chani 2018 ngati sindikulakwitsa 2000 was that no not 18 I think ndalakwitsa should be somewhere there 1920 final season ya FISID Challenge Cup Passivo Stadium kunali game ya Blue Eagles ndi Silver Strikers sikuti zinthu zinandichitikira eneyo so what happened inali semi final Blue Eagles inachita hama Silver Strikers 4-0 FISID Challenge Cup Blue Eagles inachita chigoli cha number 4 I remember anachita chigoli cha number 4 ngati sindikuyesa should be Schumacher kwale atangochita chigoli cha number 4 kutasala 10 minutes atangochita chigoli cha number 4 pa wagogoda kuma stand kuja kunamba kuoneka anthu kugendana kumenyana ndi zina zote now it took the whole incident ya zimene the beautiful thing is zimene apanga Blue Eagles ija focus inapanga shift to very much so it was even if yolengezera mpira tizilengezera ya komano the policy ku Zodiac yonena kuti nanga si Major Soninkani izikuchitika so we had to wait and see kuti chachitika nchani game yeni ya normal imamba half 2 imata around 20:4 koma this time around tadikira paka na 2:6 kuti tuone kuti chimechichika because afamu akukambirana ndi awa kuti cholinga tadziwe kuti kuli chiwinga chike fampiro jonata unathira pompo so unapitilira so unathira pompo so for me as a commentator I would always want to see zinthu zabwino zochitika pa ground not ndizilengezera kuti wakuti athamangisa kungenda munthu so time imene yoyo ndi imene naona kuti baba commentary sinaende bwino izimene zinatibalalisa ndi zimene koma as a person kupita ukalengezera mpira kuti mwina yeah unalengezerako mpira mwina waona molankhika kuti sizinatero ndikupanga so correct zimatheka yes yes ndipo zimenezo zimachitika kwambiri utha kupeza kuti mwachisanzo of course ali sali ndi tactic yake imene amagwisa ntchito ineyo line up anga ndikamapanga preparation paja line up anga ndikamayilemba ndimayamba ma defenders ma midfielders ndi ma strikers iyi ndimayikhulupirira chifukwa chonena kuti ndi ena amakhulupirira ma numbers amayambira the smallest number to the highest number cholinga kuti akafuna kuti lese player lese jersey number 7 ogunda mpira waja and dzina waliwa umaliwala ndithu nthawi zina dzina waliwala umangotsitsa kadiso kwa pang'ono ndikuyang'ana pa line up paja ndikuliona so umadziwa kuti okay ngati number 7 ndiye kuti the highest number lese is number 1 goalkeeper number 7 should be pakuti mangopanga yonchi waiona mwansanga upitirira ineyo ndimakhulupirira zimene ndanenazi defenders midfielders and strikers it doesn't matter about the numbers chifukwa chonena kuti lese machisazo mpira uku ndimachita kudziwa kuti ukuku ndi kumbuyo ngati wakukhudza kuti imene ikupanga ataki uku ndiye kuti ndicheka maina 4 oyambirira within the 4 names ndidziwa kuti ndi wakuti lese ngati ndamuyiwala so utopeza kuti mwachisanzo zimene ziyazo zakanika waukunda mpira uja lese striker wabwera wazalandira mpira pa you are assuming kuti ndi defender and wamutchula munthu uja Stanley Sanuti mwachitsanzo ndiye upezeka kuti wadziwa kuti si Stanley Sanuti waona pomwepo umapanga correct maka wakuti ena magwisa ntchito chenje kapena rather wakuti upitirisa ulese wina wachinya chigoli cha mgulugulu iwo wachula dzina la munthu wina that's why you have munthu hapa tachi line which to help ngati sambanda unyamatha kupita kwa fourth official kusa chigoli cha wachinya ndani nthawi zina zake zimachitika koma correction ndithu imachitika ndi palibe munthu commentator angabwere panoti ine mangopita perfect umatha kulakwitsa ndithu nthawi zina utadzati wakula ndithu wafika pena pake ukhozo madzabwera nkumazanileyabe kapena basi kuti zioneka ngati zili mmagazi bwato zinthu zite kuti kwathu kuno
I don't know ngati mwina anzanga amaona choncho. Koma kwathu kunoko ndimaona ngati kuti commentators amene tili kunoko ambiri ndi achichepere. Okay. Koma if you go maiko ngati achina England because the commentary makoma ndi age. Mene ndinawerengera ine nkhani za commentary makoma ndi age. Chifukwa chonena kuti zinthu zambiri zimakhala kuti nazo mmoto. Ziyandanena zija kuti sikumwangobwera basi mango yawa utenga wako to China, you need to go back and refer to something similar to meje chitika. So commentary makoma ndi age. So the more you ukupita 60 70 is when you enjoy. Yes, you are rich, knowledge yako is very rich. So I would say kunena kuti yes, there's a possibility kuti mwina kutsogolo kuno titha kumakapanga abe ndi chinthu choti tena tawezo tikupanga abe ndi zinthu zoti ndizotheka. Mbuju kumalawi kuno kakhala umalembekeza so ndikupetsa ulemu ndani ndi ndani nkhani ya commentary. The first person, people will be surprised. I mean, the first person is my brother. Okay. Gerard Gospel Kanyama. Like I've said, he's a fine commentator. Okay. They got fine commentator on investors. Come at the pinnacle. The two. Of course, I know Mbuyo Mukunali ma commentators oti ndodziwika bwino. That is locally. Steve and Patrick Simango. Steve Dwe and Patrick Simango, they are to me the best. Nanga outside Malawi umalemekeza ndani. Ndedikira ndikandisana kumalawi konkuno because I cannot go out here without mentioning Mike Bango. Okay. Mike Bango ndikatundu. Ndikatundu. So that's how many lineup anga iriri. Kwa ineo personally, I would put my brother first. Gerard Gospel Kanyama. Anthu ambiri sakumudziwa koma ndikumudziwa ndakasindi. Ababa ndikamufufuza no kuti ndikunena kuti izi for the brother wanga. Koma I've seen him akupanga zinthuzo. He's so good. So kwa ineyo I would put Gerard Gospel Kanyama as my number one commentator. Koma kutengera mdziko la Malawi anthu amene ali pa top kwa ineyo is Steve ndi Patrick. Oseo sinimasiyanisa. Ndimayika ngati number one. Bango comes second. Ndiye kuti Williams Gondwa and the team ali kumusika. Mwina za international. Yes, international topa. Nakuchulira nikale mwaiwala. Dzina lake ndilodabwitsa kwambiri. Ndofuna ulibwerezi. I know kuti anthu ambiri amakhulupirira is it Peter Drury? Peter Drury. Yes. Messi, the young boy. He's very poetic. Kula jina Martin Tyler. Ine ni makhulupirira Darren Fletcher. Okay. Darren Fletcher is a ndikatundu. Okay. Komano sangachuke ngati mene alira jina Peter Drury. Chifukwa chonena Peter Drury likes to put in zinthu zingati poetry. Yes. Zimezi mapangitsa kuti and it's beautiful kama mumvesera Peter Drury. Koma when it comes to me ndikumemene kuti mukamumvere. Darren Fletcher. Akuti mangali recruit tu bwana Buju pano. Sometimes kama commentator wanu koma Darren Fletcher to me. Ndikupase game imene ukakafasa. Alosa anthu amene akutionera. Akasake game ya Liverpool ndi Roma. First leg UEFA Champions League 2019. Okay. First leg yapa Anfield. Akamvere commentary. I mean, I have it ndi game yonse full game yonse Darren Fletcher. And akamvere asakavere kwina kosoka akamvera chigoli cha Mohamed Salah chimene anachinya Mohamed Salah choyambira because Salah analota kuchokera ku Roma. Akamvera chigoli chimenecho akadziwa kuti Darren Fletcher somasewe. Anthu alipo amene mwina akamakuona kugwira ntchito imene chamakaganiza amene ndi wabwinobwino mmene umanene amutera mwina amasuta amadani ndikumaphweketsanso mwina ntchito ngati zimene zicha kwa anthu ngati amenewo komanso kwa wachinyamata amene amafunafuna atazafikira mwina amene ulipa you are an award winning sports journalist. Uthenga wako ndotani kwa anthu amene wanso? Kwa anthu amene mwina amakhala ndi chidwi chotafuna zakhale commentator ndizotheka. Okay. And asagwere mphwayi. I love this young man who amakhala kumponera. Timati Precious Manjawira. The guy amafuna tazakhala commentator and he's a commentator only kuti mwina sanafike pa level imene mwina ina fitina peza kuti chisomo cha Mbuya tafikapo koma amafunsa mafunso. He likes to ask questions. Amwe ndipange chani tere and akapeza mwayi olengezera mpira. So zinthu ngati zimenezo zimathandiza. Like I've said, kumalayi kunoko I don't know ngati kuli school yophunzitsa commentary kulibeko. Some of these things timakaziphunzira background ukabwera kapena zimangobwera naturally. Of course I know school zina zayambisa nditu katikati mwa makosa journalism, communication design, American sports journalism ka commentary kumabwera choncho.
komano basi kumuuza munthu kuti timatere I don't know. And I understand hanaki Steve liwe wankafuna kuyambisa skulu yake mwina itapezeka skulu ngati imeneyoyo zithaso kupezeka kuti zathandiza, but otherwise ngati ukudziwa kuti iwe ufuna udzakhale commentator pali zinthu zambiri zochita. Be interested in ndanthu amene amalengezera mpira. Watch ajina Steve, listen to ajina Steve, listen to ajina Mike Bango akapeza mwayo olengezera mpira, ajina Patrick Simango. Ukamamvesera anthu ngati amene aja you develop an interest and nthawi zina zake ena akanane napo kuti yayi panopa zinthu zopanga event zinatha, panopa umangotenga ichi nkuchiphatikiza you make your own. So utakupeza kuti wamvera Bango wamvera uyu ndikukhala ndi style yako upeza kuti commentary atani kodi ikutheka bwino. So it's possible. Mawu ako omaliza Buju pamene tikupita kumapeto kucheza kwathu ndotani? Ndithokoze kwambiri inuyo Asiriya chifukwa munaganiza kuti mundiyankhule. Ineyo tinangati mangopanga anthu ena interview. This is my first interview yaitali chonchi kuti mpaka nandifunsa and inuyo mapeza exclusive. Ndiye ndithokoze kwambiri komanso nangasi antimagwira ntchito limodzi ndali kuti mangonyamulana komano I think unachiona kuti ndipite ndikafunsa akulu kuti zimakhala maiza comment. So ndikuthokozeni kuti mwandipasa mwayi umenewo anthu ena akadziwanso zinthu ngati zimenezi. Koposaposa ndithokozenso kwa anthu amene timagwira nawo ntchito, amene ndimakhala nawo kuti mpaka natizishayina chonchija mpaka nakumawina mawadi. Ntchito timagwira tokha, timagwira ndi achina Sam Banda, Grandmaster, timu yabwino imene timagwira nayo ntchito. So yeah, I think ndilekezere pa fund tomangopitiriza kumango yangu. Ndikukhulupirira chimodzi chimene mwaona ndicho ndi Buju ndolongolola ndoyankhula ngati sports commentator. Akukana kuti solongolola. Ine mwandifunsa ndakuyankha ine solongolola. Funso limodzi ndolaganizanga mbwengani ndimene ndithu zilili. Ndasangalala kuti takhala ndi nthawi ndithu kumva haso yanu imene imakhalira. Ndikukhulupirira anthu ambiri aphunziranso ndithu ziwiri zitatu. Tufunikira part 2 yoti tidzazukutenso zina zochuluka ndithu. Koma zikanakhala bwino mukanandipeza ndikulengezerako. Tidzakupezani bwinobwino. Tinakada phokoso, tinakada involvement peja tidzakupezani ndithu bwinobwino. Mmene mundithu ndi mmene ndachezera ndi Bright Buju Kanyama. Ngati mango mumva mawu pa ZBS nda ameneyu ndithu kwa amenenso mmatsatira maprogramu ena amakhala ndithu akuchita zozukuta bwinobwino nkhani ya masewero. Dzina langa ndine Sunganani Siliya, phirizani kuoneka nema wa Zodiac.